Mabaling ko pagtipunan dito nga impormasyon ay may panggap ti maparty iti uneg ken iti ruar ti slaughterhouse. First, JNG uneg ti slaughterhouse sa dati mako na nga dua nga inspection nga isa-isa yangkat dagiti trained nga meat inspectors iti kada munisipyo LGU nga di slaughterhouse na. Dati mako na umunakit dati antemortem inspection wenno ti panangkita ka dagiti tarakyan nga awan ti physical nga rangkap da physical nga deformities no physical nga senyales iti sakit agurigor wenno anyaman ahaan dapat dagiti nga maparti deti antemortem ket maisayang kat inem ingganat inem nga oras before nga maparti deti mat postmortem is during the pa nakaparti ti taraken madama nga maparparti at ti panakaikat dagiti lalaem na ma-inspect dagiti giant. So ada series nga suruten dagiti meat inspector iti panangi sayangkat dagiti inspection during dati nga process nga period. So at dapat dati post abatwa ko na tayo in the slaughterhouse mairuwar mapan iti tiyandaan DJ da nga mapan inspecten post abatwa ko na mi DJ ang inspection. So anati senyales kadide dagiti saksakit di makita no iti physical lang nga panakita iti outside na ngeti ti bagi na lang no kit kita antay lang jay itsura jay baboy dito amo nga dagayam ti madinga senyales iti unek ti bagina no mapartin ipanggap iti deti pan naka partin na itirwar dito makita dagiti nga saksakit nga mabaling nga makaitdan iti madinga na kadagiti mangmangan iti deti nga karne iti baboy wenno dagiti panakaiyakar na iti sa baling nga tarakyan kas pangaringan sa baling nga baboy iti uneg ti pamilya kasi DJ pa nakabuggo na panakamamin panakahawak ti karne DJ tarakyan nga dasakit na mabaling nga DJ lang panakaisayo iti danom nga nagbugguan wenno anyaman iti uneg ti piggery may sa may kaitunda iti panagwaras ti besa nga sakit. So iso nga may ikuna nga iti maparti itiruar ket hot meat no maparti itiruar ti karniseria ket maituning hot meat ket dagiti ket candidate for confiscation. No malagi piya dagiti time idi nga nagconduct tayo iti kakastoy together with the city meat inspector ti lawag ket kasi lang po Dios ngay parbeng dagiti idi so nga dagiti mat aglaklako iti maikurong adati kasapu nga panakaparty na iti uneg ti slaughterhouse ada ited ni meat inspector nga inspection certificate ken addamet deti naganan deti tama nga pagikargaan da kadagiti nga naparti nga karneng ilako da manipod iti slaughterhouse haan nga basta-basta nga nakapalanggana nga basta-basta nga kasi may expose dagito iti mikrobyo iti aglawlaw dakter nga problema no kasto iti mangyari kadagiti mailako nga karne so nga haan nga advisable pa nga diti mailako nga karne ket agbayag iti na lampas iti upat inem nga oras ta diti pa nagdeteriorate no kadagiti karnen so dapat no bumayag di ang oras masapol nga naka-freezer no kan okay so ket nasa mandok digiti Mr. Serek iti slaughterhouse nga maparty nga dingwan digiti ket halang maminsan nga inspect no diket danto pwede pa naka-inspect na sagbay nga may transfer o may paliti tiyandaan danto man may inspekan iti yes. Karne kali tiyandaan doktor. Yes, Bombo Roger. Kaya na may sapay, di pa naka-inspect na iti uneg ti slaughterhouse nga minapo. At dadagiti partes ti bagiti may nga taraken nga haan nga dapat nga maipan iti slaughterhouse masapol nga mai-condemn ko nami di jay. So, adadete partial condemnation ti may nga parte ti taraken, adadete whole condemnation ti organ ko ma di dalem. Kas pangaringan di dalem ket purawan ti kaadot ti igges nga nagwarwaras di jay mai-condemn di buo nga liver no kwa o dalem wano saan partial ko na tayo so partial lang basit lang nga parte iso lang ti maikat ngem no buo nga baboy total condemnation ko nami di jayan adot nangyari ang kastimat babaen kadagiti panang control tay iti saksakit dito Ilocos Norte kasla iti pa na food and mouth disease deti kasla iti ASF ket alisto nga baras data no malagi pyo iti Lawag City ti kaudyan nga nagkaroon tay ti slaughter at ti cases iti FMD idi nabaybayag nga panawenen so simrek iti slaughterhouse antemortem pa lang dagiti nag-overstay so dagiti
dagiti na isarrek nga nagapo iti sa bali nga probinsya, isuda dagiti nag-overstay ti slaughterhouse, isuda dagiti nagkaroon iti senyales iti FMD kaya na-condemn totally dagiti nga duwa nga baboy. Mhm. Idi. No hana nagriro duwa dagiti in condemn ni Dr. Cabello pa lang ti city veterinarian tayo. Okay, so ganda sa magmamawi de tataraken nga baboy, especially ti baboy nga may sarili ti slaughterhouse, han nga basta-basta nga maparty no di ket ma-check up nga nalaing babay ni iti inspector iti slaughterhouse, doktor. Yes, at dati mako na nga dati rest period ti may nga tarakan nga maisarrek iti uneg ti slaughterhouse. Agyan na iti uneg ti or inem nga oras tapno iti kasta di karne nga rumwar mako na wholesome nga karne ha nga dati han one nga napadara wenno dati mako na tayo nga nakalablabaga uray lang humisit ti karne nagaputa saan nga napindas pa nakapadara na dagiti stressed nga animals nga naisarrek nga maparti nga haan nga nag-undergo kada iti rest period da. At damit dagiti pale, soft, exudative amakona dati napusyaw nalukneng nga dati no ipidigmot at imam taramay mo aglimned kasi the very very di karne nga makuna. So dagitoy apos and indications dagiti iti sakit nga mabalin nga makaitunda iti panagwaras na nga haan lang nga makaapekto iti tao mabalin nga makaapekto iti taraken nga baboy nga itdan nga kuka dagiti gumatang kaditi nga karne. Sa bali lang daytoy mahuna tayo nga dagiti senyales daytoy panakaadda ngamin dagiti madi practice iti panagpurga iti taraken yung aglalo dagiti medyo native no dagiti medyo dagiti nangisit nga party nga kadalasan na backyard dagiti dadto mga maamuan tayo. Yun yung mga maraming parasites sa loob no kasi pakpakanan mapakpakan da iti dagiti ruruot kada iladad ta wano dagiti swill feeds. Ang pinaka problema natin sa mga karne kada dagiti maipauneg tayo nga napintas panakataming na wala panaka-slaughter na dagiti makuna nga makaitunda iti salmonellosis. Bueno, dagiti foodborne diseases, no? So, kitaan tayo, haan nga basta-basta party iti ruwarti slaughterhouse kasi pwede nating hindi makita dagiti apo, diti makita dagiti senyales iti saksakit nga mabalin met nga makaitunda iti pagproblemaan tayo. Aglalo ka dagiti adda paspas ken nagparparty lang iti unonek ti bakuran da. So, please, dalain nyo. Dakil depekto na what if dati ko napon doktor no iti agpadaya ka wala ti pang personal consumption mo lang nasken ka di pala kasi iti slaughterhouse doktor. Yes, dapat lang kasi social responsibility ta dayta nga agpasken na niya. So sika mga yab ka agimbitar ka kadagiti gagayem mo pakanem ida responsibilidad mo nga di kanenda ket nadalos wholesome ken nadalos nga safe nga makan nga maipaunegta. So no kas pangarigan ta kasi di tayo makunan no ana di nangyari madimat na inspect nga rod ti meat inspector. Ti meat inspector ti office work na ti pagtrabaho na ti uneg ti slaughterhouse. So hindi dapat yon tinatawag doon sa bahay o responsibilidad ni meat inspector dayjay nga ijay slaughterhouse ti rightful place nga pagtrabahuan na ang ijay balbalay kasi kaasimet no lima ti nagpaskenan di lima ti papanan nga kwan ay hindi yon tama wala yon sa job or job description na. So ito yung nagti-slaughterhouse dapat nga rod nga nagpasken dalaan na iji slaughterhouse dijay i-serve na kadagiti bisita na. Okay. What if no in the impanat is slaughterhouse then nagawi din mabalay agad nakabanyara laing nga nakakurong-kurong dok. Yon naman yung social responsibility pa rin nung kung meat vendor ka o kung ikaw ay nagpa-party lang dapat nakatakip. Kasi amo tayo met dagiti agpasken dagos damat nga preparar DJ putahe manipod ka dagiti karne ti alalaen da mapanda ipaparty iti uneg ti slaughterhouse. So dapat nakatakip met lang tapno hang may expose ka dagiti makuna nga dagiti fumes ti lugan no dagiti lalo no kurong-kurong nagiluganan nyo fumes ti lugan dagiti mikrobyo tapok kadam amin nga masagrap da iti pan nakaibiyahe na manipod slaughterhouse inggan na iti balayda. So nakaluban lakit di kasi amo mi dagos met nga mai preparar
ngem dagiti agi kurong-kurong nga mapan agilako iti barbarangay dapat adadete makuna nga pan naka-preserve na dayjay karne. So no styrofoam no hangin styrofoam nga kaluban daytay met kumamet at dati cooler ko na tayo ya. Kapnahan nga kastaket tapni iti kastaket within the 6 hours nga panag umpisa nga ag-deteriorate dagiti karne presko pa lang nga ilako da kadagiti barbarangay. Suket na sawen, ay Again, especially iti pang-public consumption kuma, han nga pautinnom nga oras nga nakatiyang yang latay ti lamisahan nga may lako, doktor, no? Lampas ti ilang nga orasan, nasken nga may paning iti cooler o iti freezer, doktor. Yes, so nga dahil the executive or the administrative order ng National Meat Inspection Service inuhan na nagriro 5 and 6 DJ dapat yan digiti market kaya no mapangkay pa charity wet market kasla iti San Nicolas required da nga agipan iti daytay naganan freezer at the freezer da iti kada meat vendor. So I think tilawag ganun na rin yung iba. I do hope lahat ng mga meat vendors merong ganun na facility when no equipment nga da iti unagti paglakwan da tapno iti kastaket mai-preserve da dagiti di da malako iti data nga within that period. Ang sapay, doktor, kasi nadaduma ti parbangon. Dagiti masarsaro ni bilat nga nakakurong-kurong makita nete karne nga diyan ti banyera ka wanti kalubda dok. Sinot mabalin no ka magsita digitoy. Ken anay ti multa or sanction digiti kastoy nga gi-deliver ti karne. Dok, may lako ka digiti meat shop. Since adda iti makuna nga dati nagyanan lisensya da iti munisipyo and iti LGU kung saan sila dapat adda ti makuna nga sanctions met manipod iti meat inspector manipod iti by business processing no so ag coordinate dagiti nga dong offices kasi ni meat inspector pwede na pa lang igawid hanga dapat ag-issue iso not meat inspection certificate no DJ pagikargaan DJ may sang aglaho ket na DJ may isang mapan nagpaparty ket open no hindi dapat open DJ pagikargaan da damit lang kalub na tapni kasta mapreventaran DJ daddo mga mikrobyo daddo mga nga digiti dangerous fumes tilugan dakyalabanag deta apo mo tayo ti sakit nga mabalingit den na met DJ digiti bugati luglugan tayo lalo digiti medyo mumisit ti bugbugan nga kwan nya usok so is be responsible dagiti karne nga ilako yo responsibilidad yo kadagiti kumatang ti panakailako kanyada iti daytoy umdas nga panaka DJ clean and wholesome meat no so dagiti mapan agpa-party nga agpasken obligasyon tayo nga dagiti pakanen tayo nga bisita tayo ket nasaya at DJ karne nga DJ nagapuan iti putahe tayo nga karne so yon na po laglagi pente basit dito Okay, Doc, may sapay. How about kaliti kalding? Kasi di syudad Talawag ket adeti kay paspasang ordinansa ti lawag nga amin nga upat sa kana nga dingwon ket masapol amin nga dumalan iti slaughterhouse ti panaka-party. Doktor, so iti kalding kasi Muslim na muna na tradisyon tayo ng Ilocano naglalo na day patagder mo nga poste na balay mo or o bumawakit masapol ti padara. Idjayin nga parte na di kalding. Ngam tilawagan na ket once nga ma-approve na anay nga patungpalag at bawalan at dati ordinansa rodan. Tiya syudad Tilawag, Doc. Again, siguro nag-emanate dito, may sapay ka dagiti problema tayo. 'Di ba? Sang kabaga tayo ti rabies, may isang sakit nga deadliest iti tao, nga mayakar iti tao. Ket ti kalding may samet dito nga mamal, may samet dito paspasuso, may samet nga posible nga maatakaran iti rabies virus. So, yun nga kasi recently iti papa-confirm mi nga actually na-test iti rabies ket nag-positive iti lawag. So, di pa naka-inspect na iti uneg ti slaughterhouse dakyalabanag actually lahat dapat nga food animals magna iti slaughterhouse. Kasi ako nakita tayo ti pa naka-inspect ti pa nang i-assure nga di karne nga agapo ay nga ipauneg tayo ket clean and wholesome. Food safety dito nga principle clean and wholesome meat nga ipauneg tayo
Ket dapat mag-undergo iti nakunak nga inspection procedures. Mhm. So, at the antemortem na, at the postmortem na, and then no mailako iti slaughterhouse, ay tiyandaan at the post-abato ang kunatayo. Well, natutog tamas na talgad mat lang kadito nga banag. Anyway, Doc, maki-update kami man lang kumusta gayam diti kalding nga di padalan ti anti-rabies diti o rabies diti kalding ti syudad ti Lawagan, Doc. Ini update no daman di manong kadito pisinat iti provincial Doc? Yes, I believe it at dati pa nakaibiyahen na kahit na i-coordinate tayo iti laboratory nga i-prioritize da nakasaritak di mang kongkondak iti diagnostician para iti laboratorio DJ Santa Barbara na i-request ko nga i-prioritize na dahil kat sapay ko mamaawat tayo iti informasyon no anati nga ma-confirm no anati confirmation dahil nga naaramid nga testing kada nga kalding. Yung laglagi pa tayo apo ada history tayon positive iti ada na alatay nga positive results manipod iti baka way back early to 2000 pa di jay. Ngayon ada suspect tayo ita San Nicolas hindi pa nawen ti ASF tayo. 2023 di jay. Tapos ito'y Lawag nagkaroon na rin ng positive sa kambing. Itavira, San Nicolas nag-positive na rin sa baboy. So itatangwen adamen dito problema tayo nga kalding nga natamaan man. Ti problema nga ket no adapay sa baling nga kalkalding nga nakasarlamuha DJ posible nga I suspect it could be a positive rabies positive dog iti nangiwaras kadijay yan ti kalding. So no dapay sa bali nga tartaraken nga natamaan kadijay na kasalamuha dijay nga aso when no even dijay kalding nga nag-positive that's a problem. So siguro advice ka iti barangay officials to take a look no at daket agilako kadagiti aglalo kadagiti area kung saan nagkaroon ti positive to properly make sure nga hindi yon nakasalamuhan no whoever nga positive iti rabies nga taraken baboy man ay kalding man wenno aso. Okay. Doc, kasanong may stabilisar tayo pa or makita nga deta may nga dingwen, especially kalding, nga dati rabies na, Doc. Kasi para kanyak, dati ti damog ka makangeg, dati nag-positive, ti rabies ti taraken nga kalding. So, paglasinan no ka, Doc, dati kalding, dati rabies na? Well, it's almost the same. At the time ako na nga dumb form, at the time ako na nga vicious form nga. Dagiti doang klase ti rabies, manifestation ti rabies. I suspect yung kalding nag-positive antigen dita iti Lawag ket mako na nga tay dumb form kasi hanga nagpakita iti senyales iti aggressiveness no DJ mo na nga nag-positive nga kalding ket na link na iti aso kasi nakita DJ mismo nga akin taraken DJ pa nakapagat no pa naka access DJ kalding to DJ aso DJ nag-positive nga kalding iti rabies daytoy may sa itatahan nga assured han nga sigurado DJ akin taraken no daytoy ket at dati access ti aglabyar nga aso so DJ senyales sa nakita ka DJ taraken according iti city veterinarian tayo ni Dr. Samantha ket adda daytoy makuna nga panagkatkatay na excessive nga salivation DJ medyo pa kasi sa central nervous system titamaan di virus dito medyo uncoordinated ti movement na pero awan ti makuna nga diti tumatakar ko no kasi yun yung vicious type yung dumb form ang kaya ko dumb form most likely DJ rabies nga manifestation dito yung kalding kasi awan di aggressiveness na excessive salivation lang. And then yun yung isang rason kung bakit haangar nga kwa no nagbigla nga natay kasi kunana nga get within 24 hours ket natay kunana kasi yan DJT pag-obserbaran tayo nga suspect nga dagos no within 24 to 48 hours ada iti from the dumb form ag progress nga nagiging vicious DJ misa nga taraken and then automatic matay nano ka DJ tarakenan. Even tao, dagiti cases tayo iti i-report da kanya kiti nga doc na hospital ni kastoy, biktima kasi
history na ket nakagat iti aso. So dati tendency nga within 24 to 48 hours once nga dati central dagiti senyales iti pagkabaliwen pagka anan iso digiti mangitundan nga matay digiti tao when giter. Okay. Ito, kiklaro ko lang. So, kahit nasawan di Kalding, na once nga positive ti rabies, kahit nasawan, allegedly, nga nagkapumalit ti tarakin nga aso. Then, may maglalon, makagat na, then makasalamuhan na, iti nga may impektaramat ti rabies no ti dingwa na Kalding, Doktor. Well, it's not necessary nga asumet lang. No, posible nga ngem ti most likely nga nga makaiyakar iti rabies ket dagiti aso because of their biting instinct. Ti pusa ti karamot na kasi kanayon da agdaldalos iti sakada, di ba? So, no Kalding met di pa nakiungo-ungo daw, di ba? Mahilig da makiayam ka dagiti and they also bite, no? No dati maikwan dati panaki-ayam da, no? Jolly good fellow nga ron iti Kalding nga makuna ket no tendency na di katay na whatever nga fluid sa gapot ti bagina ket incubating the virus kanyanan or the virus kanyanan pwede niya nga maiyakar sa bali nga Kalding sa bali nga animal nga maka salamuhan na. So it's not necessary nga aso laeng kahit ko nga i-bring out data saan nakasapulan nga aso laeng ti mabalin nga makaiyakar iti rabies iti sabali nga tarakan iti tao no di ket pati dagiti nakasalamuhan da pwede da nga isudat makaiyakar iti dadto mga kapatadan da.